بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, гьадислерден гелдик 283-нчю гьадис. Бу гьадис бизге англатажакъ, къатынгиши эринден ихтиярсыз ораза тутмагъа ярамай. Яда эри ихтияр берегенин билме тарыкъ. О кепде эринден ихтиярсыз уьюне биревню де гийирмеге ярамай. Гьатта ювукъ адам бар буса да. Ят адамны эри ихтияр берсе де гийирме ярамай. Гьарам болагъан адамны гийирмеге. Неге? Гьарам, гьарам. Аллагьу Таала гьарам этген затны бирев де гьалал этип болмай. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. Гьалал тюгюл къатынгишиге ораза тутмагъа, оьзюню эри де шагьит буса дей, ай, уьйде бар буса. Шондан изнусуз, изну алмай туруп. ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. О кепде гьалал тюгюл къатынгишиге уьюне гийирмеге эринден изнусуз биревню де. متفق عليه. وزوجها شاهد деген заманда, ай, эри юртда бар болса да, шагьарда болса да, не обязательно уьйде болмагъа. Олай эри гелип болагъан ювукъ арада буса, эринден изну алма тарыкъ. Неге? О къатынгиши эри любой вакъти ону сююп къоюп бола. Ондан болмагъа, ятма сююп къоюп бола, тюшде, экинни де. Дагъы? إذا كان بالنوافل, озокъда, сюннет оразалар. Бир-бир адамлар бар, гьатта къатынгишилени борч оразада шолай деп тура. Тюгюл. Борч ораза, биз айтгъанлай, Аллагьу Таала борч этген. Ону бирев де ихтияр берип болмай ачмагъа. Шариат якъдан узрунг болуп тюгюл эсе. О кепде биз айтдыкъ, эри ихтияр берип болмай къатынны янына гирмеге, къатынына гьарам адамны. Масала, магьрам тюгюл адам. Гьарам деп айта, ят гиши гирме гьарам чы. Ярай, гирип турсун янынга деп, олай онда гирме ярамай. Оьзю булай къачан да адамны гьакълары да ва сюннет затлары да бир-бирине урушунгъан заманда адамны гьакълары алгъа салына. Амма борч гьакълар, Аллагьны гьакълары болса, о вакъти Аллагьны гьакълары алгъа салына. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.